Allah Ta'ala ki nizam, Allah Ta'ala ki taibang sida ubo phangali Allah Ta'ala na siga loina na koi punsi sida aulad haiba amaso Allah Ta'ala na koi da pibiri aulad singsi boy ai koi na semning saning bagi amali makoi aphabo hening bagi wakhal si mama mapa khudi mota leibani aduna aulad amabu asa खल्लिब वखल सारिब सिंजाक अदुगी असर मदुगी ममी मसा सिंदा औलाद सिंदा यौई दुना अखोइना खंथगदबदी ममा मपा ओइरिबा अखोइ असि अफबा फिदम नफम अमा ओइबा सेलम मसा सिंगिदमता सेलम ओइफम थोइ हदि मसा सिंबु अफबा ओइरकनबदे मक्ता असा साउ थमजरिबा ममा मपा सिंदा अदुगुम्बा वखलसिंग हाबदी यामना सेंगना हुकुम इंदुना मसासिंगसु मदुगी लंबीदुदा लमजिंग लमताप ngamnabagidamta sabbatai aduna ikoina maruibadi jinjak haibasi sadrabade ikoi hingde aduga afaba jinjak sariba makhai afaba wakhan khanba ngami aduga afaba wakhanna noibi pukning amasung haksangbu phagalhali aduna hojiki matamsida haijaningba wafamdi masasingbu afabadi oheningaga matau garamna afaba lambida thajangadagi haibasi ikhoi yamna khanthani haibadi iskola madrasasingda angangsing ojasing thajilli tabu makhoi akhlaq makhoi moral se larikti hai hairaga su moral da kitang hanthai karigino haibada masi jinjak tagini haijaningi haibadi hojiki matamda angangsingina talab sabagi khaini sabagi amade kwa zarda sabagi hainabi lei masi mama bai goi khoina ti angangsingda nakoi karigi talab saribno karigi zarda saribno haibu wafamsing thame amasung sainingi thangningi adubu mapa mama oiriba ikhoina masi saragadi angangsingda matau karamna mohibu thingadagi haibasini aduga khwaidai luribo wafam amana madrasa singda school singda angangsingbu pharaknabagi damta makoigi tungi lambi sida afaba am oiraknabagi damta thajillibani adubu makoigi mahai masindi tammi tayungsong makoigi madrasa dai thoglakba matungi punsi akhlaq aduk yamna phaba oide masigi maram aikoina kupna thijanningi adu makoida hamurabasu ko makoina nakoina angang nakoina kari talab saribno kari kwa saribno hana hamu madanga mahumiri aikoi ustad sing sabu yawi aikoi ustad na kari talab saribno haibu hangsini mama mapa oiba aikoi gi pulinda hanglibasi masi yamna sauna kaibo wafamni kari haibada ahal amana tawbadu angangsina matau tami waja amana tawbadu angangsina madugi matau tamebani aduna angangsina matau tamlakadaba thabuk adudi ahalsingna madu uttaba phai ahalsingi matau tambanina ahalsingna makhoigi wahi amadi makhoigi lamsat jinja khudimak ase achumba asengba afaba maikaida nakhanba madu pami aduna wahang matholai ustad singna teacher singna kwa khaini talab saba taragadi angang singda